Hello guys, welcome back to another video. Ngasigi live today with Diwali ki maiku mayam yengse pollution ko maiku ngatan kai je. Sida mamang decoration tho tawa lai. Mamla thawa hore migi lekai da. Sunda chawun surak kore mai. Wow. Diwali se muong dia male. Tahu je saja. Panggung pukai dah aja. Macam tu pukai pun yang aja ko. Mai umpan ramai. Some power. Some nak kena tangguh je sini. Jumlah kutha je tali. Ada paling sana kerja sang thamme dana. Juga matang. Amu tak pulak ada.